Аамҭа иара атәы ҟанаҵоит, агәалашәараҿы ахҭысқәа зегьы еилыхха изаанхаӡом. Убри аан ашықәсқәа мчыдоуп, зыԥсадгьыл зыԥсы хҭнызҵаз, рцәыӡра иацу ахьааи рыгәхьаагара иҿаԥхьа. Имчыдоуп урҭ ацәыӡқәа харҭәаашьа ахьрымам аҟынтә. Аилҟьа узықәгәыӷыр ҟалоз, зҩызцәа рыгәҭа алаф пату ззақәыз, аиҵбацәа рҟны иразыз, ажәадагьы зыџьбара аазырԥшыр зылшоз иакәын Витали Гәдалиа. Аԥсадгьыл ахьчара анҭахыз аамҭазы уи зҽаҵазмырхыз, зыԥсҭазаара иҷаҳаны зхы ахызымгаз ҳәа ргәалашәараҿы даанхоит дыздыруаз. Ирымҳәои абас, аӡәы ҳәа дыҟан ҳәа, убас ихы мҩаԥеигон. Аиҩызара еиҳа хәыҷык аԥхьа иргылозаргьы ҟаларын. Дықәԥон, аха сыԥсӡом сара, абас иахьыникылак, абас далагар, абас. Аԥсуа гәакьа змаз иоуп, ажәакала уҳәозар. Гәдоуҭа инхоз Манча Гәдалиеи Валентина Гәылуеи рҭаацәараҿы хәҩык ахәыҷқәа ирызҳауан, ҩыџьа арԥарцәеи хҩык аҭыԥҳацәеи. Аиҳабы Витали иҩызцәа зегьы Гәдал ҳәа акәын ишишьҭаз. Дхәыҷаахыс иара акыр дласын, деилҟьан, иашьеиҵбы Рауль игәалашәоит аҵара ахьырҵоз Гәдоуҭатәи актәи ашкол ахь раб лассы-лассы дышнеилоз. Нас мчыбжьык ахь знык-ҩынтә ҳаб убыс ҟазшьас иман, аамҭа аниԥшаауаз ашкол аҿы днеиуан, хәҩык ҳҭан азыҳәаны. Убри ангәаҳҭоз, хәыҷык ансума, асума аҩныҟа ацарагьы хәыҷык иаҳцәыҩдоит. Максим Горки дааит рҳәон аҷкәынцәа, убыс деиԥшын иара асахьала. Дыџьбаран хәыҷык, иара сашьагьы, Алешәа изыҳәа деилҟьан. Хәыҷык дыццакуан, егьиуан, уи ашкол иҭақәаз уи аамҭа азыҳәан аҷкәынцәа дыздыруаз, аҷкәынцәа роума, аӡӷабцәа роума, уи иахьагьы дыргәалашәоит, иҭабуп ҳәагьы расҳәоит. Ҳабцәа, арҵаҩцәа дызгәалашәақәо рацәоуп. Уа знык хәыҷӡак иамоушәа аниба, саб Калдахәара дкынҭеиҵеит аинтернат. Убри убысҟангьы хәыҷӡак иамоушәа анырба, ишьҭуан аҩныҟа, иааит, аха аҩныҟа ианаазгьы, саб дыҟаӡамызт, сани сареи ҳакәын аҩны иҟаз, саҳәшьцәа усҟан иҵегьы ихәыҷқәан. Иҟалеи ари, даҳцәыбналеит рҳәеит, дахьыҟоу ҳаздырӡом ҳәа, нас убыс деилҟьан. Нас иқәшәан-қәшәаны уахь деиҭаргеит, саб халагьы идыруан, егьысгьы идыруан, дыздыруаз, ҳахьиз, ҳахьааӡаз, иахьа Замостианка ҳәа иахьашьҭоу. Виталик Манча иҷкәын Гәдалиа, аб ан бзиа иман, аиаша уҳәар еиӷьуп. Ахәыҷы ааҟашьҭи нас. Ашколгьы ҳҭан, нас уахь ашкол ҳанурышьҭлакгьы, сабша-мҽышахагьы, сентиабр месяц аччакрагьы, ачашәарагьы уахь ҳаицныҟәахон. Нахь дахьынхоз ааигәара ауп, нас уахь апланқәа иахьадула, уахь даҳныҟәон. Егьи нас ари Виталик рыцҳа иаб Манча дыҟан. Уи иаҳирҵон, иаҳирбон шәышныҟәо, нас ҳаҷкәынцәамзи, фонар зысҟәша-гьы фонарла ухәыланы ҳцон, егьи нас. Витали Гәдалиа ашкол ашьҭахь Хабаровск ар амаҵзура ихигеит, анаҩс иӡбеит иҩызцәа дрыцны Москваҟа дцарц, аԥхьаҟа ихы ззеикша, занааҭк инапахьы иааигарц, усурҭак иԥшаарц. Арра ихаган данаа, анеиҳәан аусурҭа абра цехкаҿ далагеит, нас еиҭа иԥсахуа аусурҭақәа нас иманшәаламызт, иҟаӡамызт аусурҭақәа, Гәдоуҭа ауаа рацәоуп ҳҳәаратәы, аха аусурҭақәа маҷым. Хәымш-хынтә зны аҩны дааит, саб инастроениақәа нас иҟаҵо хәыҷӡак ибзиоушәа аниба, убысҟан амомент азы иҳәеит, абас Москваҟа сцар сҭахуп, иҳәеит. Цвеиба Масик ҳәа, Лакоба Алик ҳәа аҷкәынцәа нас. Москва бықәу, абни Акремль ахьгылоума ҳанслафны, уца, иҳәеит, амала уахьыҟало иҩны абра издыруаз роуп уцаанӡа ҳәа. Убас ауп Москваҟа дышцаз иара. Ҳналгьежьуа, Москвагьы нас абра ҵарак ҳҭалап егьип ҳәан, ҳҭалақәап егьип ҳәан, усҟан аҵара уҭаларазы апроизводство ҳәа иҟан, нас аус уур акәын. Азауад аҟны аусура ҳалан. Уа ҳшаҿыз егьиз, 80-тәи ашықәс, олимпиада ашықәсан уа ҳаҟан. Нас ус ахьаҳуазгьы ибзианы ҳхы дҳарбеит. Гәдала иԥшәмагьы иаргьы хеибабаз убра Москвоуп. Ашьҭахь иара уа даанхеит, ҵаракгьы иҵеит, егьит. Витали аус иуан аргыларатә маҭәахәқәа ҭзыжьуаз акомбинат аҟны. Аҭакԥхықәреи аиҿкааратә ҟазшьақәеи ирыбзоураны аусураҟны пату иқәын. Анаҩс диаргеит акооператив ду ашҟа. Иҳаҩсыз ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы аҳәынҭқарра ду аҿы аиҭакрақәа анцоз, Витали иҩызеи иареи ахаақәа ҭзыжьуаз ацех аадыртит. Иԥшәма Ольга Трошинеи иареи ирааӡон ҩыџьа аԥҳацәа, Кристинеи Линдеи. Апату бзиангьы иман уа. Бзиаӡангьы, азауад ҳаихәыҷӡамызт, абри Аҟәа-абжа еиҳарак иҟаз аҟәарын усҟан идууп. Ауадақәа ирҭеит, ахәыҷқәа иеит, нас уаҩы гәыӷратәы абас, нас телефонк ҳасуама, ашьҭахь нас Москва ҳцама, ҳагьы ҳааиқәымшәакәа ус иауӡомызт, иҟалаӡом. Он был в Москве, жил, но мы его теплоту и плечо чувствовали всегда рядом. Он был всегда рядом с нами. Мы думали, вот он уехал, только подумаем, что он уехал, он тут как тут, опять приезжал, открывалась дверь, он: «А, вы меня не ждали», вот так вот неожиданно всегда заходил в дом. Аԥсны аибашьра ианалагоз, Витали Гәдалиа Москва дынхоижьҭеи 12 шықәса ҵуан. Ажәабжь шиаҳаҵәҟьаз, иҭаацәа, иусура, зегьы ааныжьны, иԥсадгьыл ахь ихы ирхеит. Зҭаацәа рахь зхәыҷқәа зманы иҟаз иԥшәмаԥҳәыс асалам шәҟәы лзаанижьит. Иԥшәма иҩны данааи, ақьаад ҩны иқәын, аҩныҟа аԥсадгьыл ашҟа аибашьра иалагеит, уахь сцеит ҳәа абас ақьаад ҩны иқәҵаны. Нас ауп инсеиҭеиҳәа иашьа. Аха аԥхьа Адлер дааит, ара аҳәаа ркушәа аниба, Чечня дцеит. Чечня дцаны абри актәи аҷкәынцәа анаауаз, уи иара исзеиҭеиҳәаз ауп, сара уа сиццымызт азыҳәаны. Убра ижәытәу абџьар аахәаны, убыс шьхала шьапыла дылбааит. Набзыԥҭа, аџьар ҟаԥшь аҳәаа аибашьра Гагра аганахь ианыҟаз, абыржәы аибашьратә машьына игылоу, убри анбылуаз аҽны, убысҟан ҳаргьы аӡә дылбааҳгон аҷкәынцәа, ихәыз ҷкәынак дылбааҳгон, Шамба ҷкәынак ихьӡу сыздырӡом, Бзыԥҭа дынхон. Убысҟаны аҷкәынцәа илбаауаз уашьа абра дыҟоуп ҳәа сарҳәеит. Абас мчыбжьык аҟара Бзыԥҭа ашкол аҿы аҷкәынцәа дызбақәаз, уара узы ҳаҭҵаауан, сара абас ҳаибабаӡомызт. Гәыдал ҳәа иаҳҳәон. Витали Гәыдалиа ҳәа. Аибашьраан иаргьы саргьы ҳаибадырт. Ҳаиқәлацәан иаргьы саргьы. Аибашьра ҟалеит ҳәа, иалагеит ҳәа ианиаҳа, зегь кажьны Аԥсныҟа ихы ирхеит. Аха ара дахьааиз, аҳәааҿы, Адлер, нас аҳәааҿы дахьааиз, усҟан уа, уи аамҭазы, ақырҭцәа гылан, иахьидыруан, адесант ҟаҵаны убра аҳәаа кны ирыман. Убри аҽныҵәҟьа убра ҩыџьа хҩык иалаган, шьхала, ҳашьцәа рыла шьхала, Грозный ицаны, уи аамышьҭахь абас шьхала абџьарқәа рыман абра иаҳзааит. Убри зхысҳәаауа убри иоуп, џьоукы ус ргәы иаанагоит, абри аибашьра аналага зегьы, абри Аԥсны иқәынхо зегьы ахацәа аӷа еиҿагылт ҳәа ус ргәы иаанагоит. Уи ус акәӡам изааз, ишәаз дҟалеит, ибналаз дҟалеит, амц зҳәаз дҟалеит. Уи усуп, ара аӡәы гәыбӷанс исҭо сыҟаӡам сара, иубашьроуп. Аԥсны ашәарҭа ианҭагыл, убри зегьы дазхәыцны, иара ихала, абри ауп апатриотизм захьӡу, иаразнакала иҟауҵозар. Апатриотизм иҟоу, иаразнак иҟауҵазар. Убри дымшәаӡакәа дазхәыцны абра дааны Аԥсны дҳавагылт, абри аӷа иҳақәыз деиҿагылт. Акыр иуадаҩыз нхыҵынтә шьхала иаара ашьҭахь, Витали Гәдоуҭа аҩны ихыԥсшьара аамҭакәа Гагратәи ахырхарҭахь ддәықәлеит. Уаҟа иара далалеит Автандил Гарцкиа анапхгара зиҭоз агәыԥ «Евкалипт». Раԥхьатәи амшқәа, амзақәа Аԥсны ахьчаҩцәа акырӡа иазрыцҳан абџьар, инеимда-ааимдо изкызгьы маҷҩымызт. Витали ҩышықәса иӡбыз иашьа Рауль диҳәеит еицызарц. Ашәақьқәа инеимда-ааимдо асмена шҟа абрахь аҟәарахьы ҳтәан. Убра ҳҽаҳԥсахуан. Усҟан цқьа убасҟак еиҿкааӡамызт. Иахьа бџьарк, уаҵәы даҽа бџьарк уқәшәон, ухы уацәшәо, убыс акәын аамҭа шыҟаз. Сааигәара умааироуп, иҳәеит. Уара уоума, егьырҭ сашьцәа роума, нас еимаҳдалап, сҳәеит, мамзаргьы ас сҳәан, мамоу, иҳәеит. Убри акзаҵәык, сгәы рҭынчны сыҟазар рзыҳәан, иҳәеит, сааигәара аӡәгьы шәаасышьҭӡом, иҳәеит. Агәыԥ «Евкалипт» даланы Гәыдал, Витали Гәыдалиа, деибашьуан Гагра ақалақь ахақәиҭтәразы, араион иаҵанакуаз ақыҭақәа рҭарцәразы, актәи Шроматәи, Ианартәи ажәыларақәа рҟны. Гагра аамышьҭахь аҳәааҿы ҳнеит. Аҳәааҿы ҳаанымгылаӡакәа, ақыҭа Сальми ҳәа иахьӡуп, убрахь ҳрышьҭит. Аидысларақәа ҟалеит, Гәыдалиагьы, Гәыдалгьы даараӡа убра ихы мҩаԥигеит. Ирымаҳхит БМП, дара шьапыла ихыҵит аӡы, аха ҳара уахь Урыстәылаҟа ахысра азин ҳамаӡамызт. Уи аамышьҭахь убри аБМП ирымаҳхыз ала ҳлақәтәан, убри ақыҭаҿы ҳцеит. Ақыҭаҿы ҳахьнеиз убра мчыбжьык аҟара ҳгылан. Убри аамышьҭахь иҳауеит априказ, ақырҭцәа идналаны иҟан убра аибгаҿы. Абри ҳгәыԥ убрахь ҳрышьҭит, аибга шҟа. Убри аамышьҭахь ҳара ҳрышьҭуеит Шрома. Актәи Шрома аоперациа далахәын, Шрома аамышьҭахь, ианвар 3 рзы. Занааҭла Гәыдал арратәы издырӡомызт, аха даара дхаҵа ӷәӷәан, даара ҟазшьа змаз иакәын, имшәоз иакәын, убас дыҟан. Ирымҳәои абас аӡәы ҳәа дыҟан ҳәа, убас ихы мҩаԥигон. Уахь, уи аганахь ала гәыбӷанс иуҭар ҟалаӡом, уи ахь дхаҵан уи аӡәы. Аилҟьа иакәын, агәымшәа иакәын. Нас абри хаҵаҵас, ҩызаҵас абас ауаҩы дидгылон. Зҵаарас иуҭаху зегьы уи азҵаар, усыцхраа ҳәа унидгылар, мап икӡомызт. Ажәылара ахьыҟаз ихы даӷьеигӡаӡомызт, избасҳәари, ихы бзианы иааирԥшуан. Ихы авакны акәымкәа, џыхӡа иҩызцәа ахьгылаз дрывагыланы ас ихы ааирԥшуан. Имшәо агаӡа иоуп, исвинотуп даараӡа, аха нас ихаҭаху, нас џьа саагылап ҳәа закәыз издырӡомызт. Убас иҟаз ҷкәынан ухы иҟоушаз лахҿыхӡа. Арҭ ажәыларақәа рнаҩс Витали иҭаацәеи иҩызцәеи игәшәымшәа рҳәо иалагеит акыр игәхьааигоз, 7 шықәсеи 11 шықәса зхыҵуаз иԥҳацәа Линдеи Кристинеи днабжьасны ибарц. Витали аамҭак ашьҭахь дақәшаҳаҭхеит, Москваҟа дахьцоз ихәыз иҩыза дигеит. Аибашьра аветеран, аҩбатәи агәыԥ аинвалид Даур Малиа игәалашәараҿы иаанхеит Гәыдал шаҟа дрыхӡыӡаауаз иҩызцәа. Аҳцәа бзиа збоз иакәын, изныҟәгоз, иныҟәигон, дмаашьакәа акры ус дыҟан. Егьыс иара аиҩызара иаҳа хәыҷык аԥхьа иргылозаргьы ҟаларын, бзиа ҳаибабон, са сымацара сакәӡам, аиҩызцәа, аҷкәынцәа, зыԥсы ҭоу ыҟоуп, иԥсхьоу ыҟоуп, иҭахақәаз ыҟоуп, цәгьала бзиа ҳаибабаны, абас пату иқәҵаны, ҳаицхыраауан, џьара ацхыраара иара иҿоума, са сҿоума, абас, Москвоума, ароума. Сара санырхәа ашьҭахь, иаргьы мак харамызт дахьгылаз, дахьыҟаз. Савтомат иара исҭеит, исымақәа зегьы, дысхагьежьуа, аҵәуара дакуа, нас, ус умак ӷәӷәаҵәҟьанагьы ранение сымаӡамызт, аха игәы блон, даара игәы блон, иара ус дыҟан. Нас абольницаҿы саннаргома, егьиума, дысхагьежьуа, дысхагьежьуа. Усҟан ҳаицны ҳцеит иареи сареи. Москваҟа, иаргьы иҭаҳцәа ибеит. Ахы исылалаз ара ирзалымхӡеит, глубоко сидел. Нас институт Склифосовского аҿы Москва аоперациа здыруан, убра иалырхт. Иара дсыцын. Иара дысгәалашәо, исбасҳәара, ауаҩы цқьа дангәалашәо еиԥш, убас дыҟан, иара иҟазшьа даартын, игәы аартын, ауаҩы дизааигәан. Убас, егьыс агәымшәаҵәҟьа иакәын, уи нас иацҵаны исҳәаӡом ишыҟаҵәҟьаз, ус дыҟан. Аԥсны аибашьра аҭоурых аҟны акырӡа ишьаарҵәырахаз марттәи ажәылараан Витали Гәдалиеи агәыԥ «Евкалипт» иалаз иҩызцәеи еицны аҵх лашә, аҵх хьшәашәа рҽалакны, ихышхыҵәан илеиуаз Гәымсҭа аӡиас ирны, ақырҭқәа рхырӷәӷәарҭақәа ирыжәлеит. Бџьарла, џьаԥҳаныла аӷа акыр иҵахоз, иззыԥшыз ацхыраара змауз ҳаибашьцәа ацәыӡ дуқәа роуит. Гәдал ажәылара раԥхьатәи амш азы дырхәит. Аӡы ҳарраны ауха, нас абри асаркьа ахьыҟоу ҳаихырҳәо убра аҩнқәа рҿы убра ҳаангылт. Уброуп аиҳараӡак аидылсырақәа ахьыҟала, убри аҽныҵәҟьа иаргьы ааха иауит. Убра хымш аибашьрақәа цон. Данырхәа, убри аамҭазгьы, данырхәа аамҭазгьы сара избеит. Абри атанк аԥҽыха убри ала дахәит. Убри избеит, дышнаргоз иԥсы ҭан, иԥсы маҷымхаӡеит, иԥсы ҭан. Беслан Таниа, Бос ҳәа иаҳҳәон, уажәгьы иԥсы ҭоуп, Алмасхан Лакоба дышнаргоз збеит. Нас абас имгәа иақәшәеит ҳәа сарҳәеит. Хаха-хымш Витали егьырҭ ихәыз иҩызцәеи аҩны аҟәраҵа аҟны ишьҭан. Иахәҭаз ахәшә, мамзар афатә, ажәтә атәы зҳәодаз, ирыкәшаны иҟаз аӷацәа ҳаибашьцәа аӡәгьы иԥсы ҭаны дырмышьҭырц ианаҿыз аамҭазы. Анзор Таниа ҳәа дыҟан, рыцҳа, аԥсаҭа бзиахааит, уигьы нас уажәы ачымазаҩ ирыхҟьаны дҭахеит. Иареи сареи дыраҳгеит. Уи идагьы ахәцәа рацәаны иҳаман. Аносилкақәагьы ҳамамызт, ибаҳамызт, аносилкақәагьы ҳамаӡамызт. Ҳцаны алабақәа ылхны иааганы, иахьӡи, абинтла иҿаҳәаны, абас, ну, типа, носилка еиԥш иҟаҵаны, абас иҟаҵаны иҳаманы дыраҳгеит, рыцҳа. Хынтә-ԥшьынтә аӡы салаижьит, нас ҳаибалаҳаит. Иуҳәагәышьа, аха ихьӡалакгьы, нас, иԥсы зҭаз иҭаацәа рышҟа абас дыраҳгеит. Ҳамазар ҳҭахын, аха нас ани ашьа ицәцеит, ашьа ԥшьымш. Иара ахәцәа ахьыҟаз аподвал аныҩналалакгьы, аф ургылаӡом, ашьа ус иаауп, ус иаауӡом ашьа. Махашьахала, ҩныҵҟала иӷәӷәаз Витали Гәдалиа ихәра акыр дшаргәамҵуаз деимырбарц даҿын Афон Ҿыцтәи агоспиталь аҟны дахьышьҭаз. Имч иаҳа-иаҳа иҵазыркәкәоз, иуадаҩӡаз аԥҟарақәа рышьҭахьгьы иҩызцәа аибашьцәа ҩаԥхьа дрывагылоит ҳәа азгәеиҭон. Аԥсра даҿагыланы ҩымчыбжьа дықәԥон. Ҳаннеи акы ихьуеит ҳәа сыҟаӡамызт, ҳаицәажәон иаргьы саргьы. Аԥхьа ииҳәаз сыбџьар иҳәеит, аномер сеиҳәеит, абыржә исгәалашәаӡом, Дәрыԥшь иҟоуп ҳәа сеиҳәеит. Убри мыӡаат иҳәеит. Амла игәыӷәӷәан цәгьала, ҳнапқәа ааибаркны ирҭахын, итәа рыцҳаны. Лафк иасҳәогьы сҭаххеит, аха лаф убри уҳәо убаҟоу арахь. Иҟаз сыԥсӡом сара, Родик, ас, уи нас, иаша уҳәар иаҳа еиӷьуп, ицәгьоуп уи ачҳара. Нас дызрыхәшәтәуаз Аргәын Славик, нас, усҟан уа хирургс иҟаз, ҳақьымс иҟаз, саниацәажәа, уи ус акәӡам, иҳәеит, уи уажьоит, иҳәеит, игәыӷәӷәоуп, иҳәеит, есымша хәыҷӡак иԥсы иршьаны арыцқьара саҿуп, аха иалҵуа сыздыруам. Врачи очень боролись за его жизнь. Перенёс он четыре операции, сложнейшие четыре операции. Первая операция шла чуть ли не 6 часов, потом операции шли по 4,5 часов. Но он был в здравом уме. Ждал до последнего, когда приедет его супруга. До последнего ждал, когда она приедет, тянул время, он разлагался, можно так сказать. С палаты всех, с реанимационной вывели всех абсолютно, мы остались с ним вдвоём. И он не мог понять, почему всех выводят. И маме он задавал вопросы: «Мама, что, я безнадёжен?» Мы: «Нет, ты что?» И он вот, когда приехала уже его супруга, посмотрел в её глаза. Ой, не знаю. Я ему, конечно, пообещала, что детей мы не оставим. Он, заглядывая мне в глаза, просил, чтобы я не оставляла моих старших. Он говорил: «Ты веселушка, хохотушка, ты должна их поддержать». Вот он как бы какую-то миссию в меня вот вселил, не знаю. И мама очень до последнего держалась так сильно. Вообще мама была очень сильная женщина. Не каждая мать выдержит, видя ребёнка, который вот лежит, и не знаешь, чем ему помочь. Но уже когда она видела, что это безысходность, она молча зажгла свечечку под ним, не проронив ни одной слезинки, повезла его вот так домой. Ну и я, как обещала, поехала вместе с супругой в Москву к детям. Все 40 дней я их там поддерживала. Дети не могли понять. Они жили в Москве, ходили в русскую школу. Они не могли понять, что происходит, почему я хожу в чёрном, почему мы плачем. Я вот как могла, в мои 17 лет я пыталась объяснить. Девочка младшая вставала на коленки и молилась. Молилась, молилась и просила ангелочков, чтобы ангелочки защитили её папу, чтобы хотя бы во сне она его увидела. Витали идунеи иԥсахаанӡа мышк шагыз иаҳәшьеиҵбы Анжела 17 шықәса лхыҵит. Аиаҳәшьа иахьагьы агәалашәара лцәыуадаҩуп аԥсра шәхымс ихықәгылаз лашьа шаҟа дуазыруаз ҳамҭак ахьизмырхиаз аҟынтә. Взял меня за руку, и он вспомнил, что у меня день рождения. Он говорит: «Что я могу тебе дать?» Он так нервничал, потому что он был безумно внимательный. «У меня, говорит, кроме моей жизни ничего нету. Я, говорит, тебе даю свою жизнь». Вот это вот просто говорить очень сложно. Витали Гәдалиа иԥшәмаԥҳәыс Ольга Москва илааӡеит рхәыҷқәа. Иԥҳа Кристина аҭаацәара далалахьеит, илызҳауеит Гәдал имоҭа Дариа. Аԥхынра Линдеи Кристинеи Аԥсныҟа иаалоит. Гәдоуҭа раб, ранду, рабду ахьжу аҭыԥ иаҭааны, раб иаҳәшьцәеи иашьеи ирылсуеит. Дара згәы дууп, ҳаҭырла раб ихьӡ ргәаладыршәоит. Аԥсадгьыл ахьчаразы ианашьаз агәымшәаразы амедал еиҷаҳауеит. До сих пор, вот сколько лет прошло, до сих пор они говорят: «Нам очень его не хватает. Нам не хватает отца, не хватает вообще». И жена его очень замечательная. До такой степени вот больно, что они там, а мы тут. И когда хочешь, всегда всё равно рядом не получается находиться. Жена так и не вышла замуж. Она посвятила себя воспитанию и поднятию детей на ноги. Она воспитала нам замечательных девочек. Внучка тоже приезжает, не зная своего деда, она им безумно гордится. Безумно гордится с этой медалью. Медаль у них там на видном месте, хоть что-то, мол, от папы у нас осталось. Вот они с гордостью, прям вот за него с гордостью и произносят его имя, и сюда приезжают. Гордятся тем, что у них отец герой и дед герой. Аибашьра 10 шықәсақәа хылахьеит, аха уи ҳажәлар ирнаҭаз ааха рҽеишьа аиуам. Еиҵагылоу абиԥарақәа ирхашҭыр иашахом аҭынч ԥсҭазаара рзаазгаз рыхьӡқәа. Дара рфырхаҵара гәадуроуп, мчуп, амилаҭ реиҭаҿиаразы ҿырԥшуп. Аамҭақәагьы цеит, 20 шықәсагьы цеит, еиҳангьы, аха нас зегьы угәалашәаӡом, аха абас иҟоу, абас иҟаз аҷкәынцәа, абас иҟаз ахацәқәа, абарҭ иаҳхашҭӡом. Избан акәзар, ҿырԥшыгас иҟан, иаҳхашҭыргьы ҟалаӡом. Избан акәзар, абри иахьа иҟоу аԥсҭазаара иҟоу. Аӡәы анс иҳәоит, аӡәгьы ас иҳәоит, ибзиоуп, ицәгьоуп, аха ари ԥсҭазаароуп. Иахьа аибашьра ыҟаӡам. Абарҭ дара рыбзоуралоуп абри зегь зыҟоу. Абри зегь ҳара гәалашәарас ҳамоу, абри ҳАԥсны ҳахьчароуп. Убри аамышьҭахьгьы ҳАԥсны ныҟәаҳгароуп. Ҳара ҳахьынӡаҟоу еиӷьхароуп абра. Убри ауп аҵакы змоу. Нас, раԥхьаӡа сара сгәы изаанаго ала, абри зегьы ҿырԥшыгас ироуроуп абри аҿар игылоу. Убарҭгьы ируалуп, раԥхьаӡа абри ируалуп, Аԥсны ахьчара, агәымшәара. Аԥсадгьыл еиҳау аԥсҭазаараҿы егьыҟаӡам. Уи иааӡаз зегьы убри ируалуп ахьчара, убра Гәдали, Гәдал иҩызцәеи убра иаҵамхаӡеит. Акыр арыцҳарақәа, агәаҟрақәа рхыргахьеит ҳажәлар. Анцәа ихаз иалихыз ашьамдгьыл аҟны аԥсуаа рыԥшәмара егьрааны ирымаркуан. Ашәарҭара ду аан ажәлар зегьы еибаганы, ӡӷаби ҷкәыни аӡә даанмыжькәа, афырхаҵара аадырԥшуаны изыҟалом, аха амилаҭ агәаӷь злоу, зшьамхы азмырсуа, зиашара иазықәԥо ауаа рылеиуанаҵ, рыԥсадгьыл рзыхьчоит. Витали Гәдалиеи Аԥсны ахақәиҭтәразы иҭахаз егьырҭ ҳаибашьцәеи рҿырԥшы хымԥада иалааӡазароуп еиҵагылоу абиԥарақәа, аԥхьаҟагьы ҳажәлар рыдгьыл аҟны рыԥшәмара рымарамкыларц, еизҳаларц, еиҵыҵырц, егьырҭ ирыламҩашьо иҟазҵо рбызшәеи рқьабзқәеи еиқәдырхарц.